Noj qab nyob zoo rau ib tsoom niam txiv los yog tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob rau hnub no kuv kuj tau txais ib zaj me neej neeg uas los ntawm ib tug viv ncaus thiab. Tus viv ncaus ntawm no nws hais rau kuv hais tias, kuv zoo siab yuav muab kuv lub neej coj los tham rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog loj lub caij nyoog thiab loj lub sij hawm. Es txawm hais tias kuv zaj me neej neeg ntawm no yuav mus zoo li cas los thov nej ho tsis txhob thuam thiab es peb sib cog los mloog nrog kuv ua ke nyob xws li nram qab no nawb. Kuv yuav yog tus los sawv cev ntawm tus me viv ncaus ntawm no tham nws zaj me neej neeg ntawm no. Kuv kuj yug los yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug me ntxhais nkauj ntxawm. Nyob li ntawm peb cov viv ncaus ces muaj li peb peb leeg xwb. Tab sis mas kuv yog ib tug neeg uas loj hlob sai sai kawg nkaus li. Nyob rau lub xyoo ntawd ces kuv nto kiag hnub nyoog thaj tsam li 15 lub xyoos. Ho kuv ob tug niam laus ces muaj hnub nyoog zog kuv lawm tab sis mas haj tseem ua hluas nkauj nyob xwb. Peb peb viv ncaus ces kuj tseem yog hluas nkauj tag nrho li. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces kuv kuj yog ib tug uas zoo nkauj dua ntawm kuv ob tug niam laus thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv thiab peb los kuj nyob rau puag pem toj siab xwb. Es hnov luag teb luag chaw cav cav hais tias Hmoob Meskas mas muaj muaj nyiaj kawg nkaus li. Yog hais tias leej twg tau ib tug Hmoob Meskas ces zoo mus nkaus li tau ib tug ntsuag kub ntag no na. Mas thaum ntawd yus hnov lawv hais hais li ntawd mas yus ntshaw ntshaw Hmoob Meskas kawg nkaus li. Yus nyob rau puag pem tej lub zos toj toj siab xwb ces yus yeej tsis tau paub thiab tsis tau pom Hmoob Meskas li. Ces muaj ib xyoos los ces kuj txawm txog 30, ces kuv niam thiaj li tau hais rau kuv thiab kuv ob tug niam laus hais tias, cov me ntxhais na, nej npaj xyoo no kuv yuav coj nej mus pov pob rau puag pem Xeev Khuam, es coj mus nrhiav Hmoob Meskas seb nej puas tau Hmoob Meskas no na. Nyob rau xyoo ntawd ces peb peb viv ncaus kuj tuaj mus pov pob nyob rau hauv nroog Phoos Xab Vam thiab. Peb rau rau siab mus pov pob tau ob peb hnub ntawd, ces kuv ob tug niam laus ces nkawd kuj tsis tshua zoo nkauj pes tsawg, ho kuv ces kuj yog ib tug zoo nkauj dua ntawm nkawd. Ces kuj txawm muaj ib co Hmoob Meskas kuj los nrog kuv tham tham thiab, tab sis mas tus tham tag los tus mus lawm xwb, tus tham tag los tus mus lawm xwb. Ces nyob nyob muaj ib hnub ces kuj txawm muaj ib tug Hmoob Meskas, nws kuj los nrog kuv tham lus yam muaj siab kawg nkaus li. Tus Hmoob Meskas ntawd ces nws twb muaj hnub nyoog li 60 lub xyoo lawm los, tab sis mas yus ntshaw ntshaw Hmoob Meskas ces tsuas yog lub npe hais tias Hmoob Meskas xwb ces yus yeej tham tag nrho li, yus yeej tsis xyeej li na. Yus xav hais tias tam tseeb yus los yog ib tug neeg txom nyem tag npaum li no thiab tsuas cov Hmoob Meskas no kam tham yus xwb, ces yus yeej yuav thiab yus yeej kam tham li thiab no na. Ces tus Hmoob Meskas ntawd nws kuj txawm coj tau kuv niam thiab kuv ob tug niam laus peb mus noj ib pluag hmo tag xwb. Ces tus Hmoob Meskas ntawd kuj los nrog kuv tham thiab txuas lus nrog kuv tau ob peb hnub ntawd los nws los kuj nyiam nyiam kuv kawg nkaus li thiab. Ho hais txog ntawm nws ces kuv yeej nyiam nws kawg nkaus thiab, tab sis mas nws yog ib tug neeg laus laus lawm na. Wb kuj tau sib txuas lus li ntawd los tau li ntawd ob peb hnub ntawd lauj. Ces dhau 30 lawm ces kuv niam peb kuj rov qab tau los rau puag nram zos. Ces tus Hmoob Meskas ntawd nws kuj txawm hu hu xov tooj rau kuv thiab nws thiaj li tau hais rau kuv hais tias nws ncig thoob plaws lub nroog Xa Vam thiab lub tshav pob ntawd nws tsuas nyiam kuv tib leeg nkaus xwb. Ces nws yuav los nqis tsev hais kuv los yog yuav kuv ua nws tus poj niam no na. Ces kuv kuj nyiam tus Hmoob Meskas ntawd thiab yus los kuj ntshaw ntshaw Hmoob Meskas kawg nkaus li lauj. Ces kuv kuj tau teb rau nws hais tias yog hais tias nws yuav kuv tiag los kuv yeej yuav tau nws thiab. Thaum no ces nws kuj tig loo los nqis tsev hais kuv, ces yuav kuv mus nrog nws nyob los yog hais tias los hais kuv niam kuv txiv lawv. Ces kuv niam kuv txiv lawv los yeej ntshaw ntshaw Hmoob Meskas thiab, ces lawv kuj txawm cia li muab kuv rau tus Hmoob Meskas ntawd lauj. Thaum lawv los nqis tsev hais kuv tag ces kuv kuj txawm nrog kuv tus txiv thiab kuv tus txiv lawv cov kwv tij mus. Thaum wb mus txog rau tom lub chaw so, ces kuv yeej ntshai kawg nkaus li thiab. Yus nyuam qhuav loj kiag xwb yus yeej tsis tau pom thiab tsis tau paub hais tias xyov txiv neej zoo li cas li. Ces nyob rau hmo ntawd mas kuv ntshai ntshai nws kawg nkaus li. Tsaus ntuj zus xwb ces kuv twb pib nyuaj siab zuj zus lawm lauj. Ces ua cas kuv tus txiv ntawd nrog kuv pw mas mob mob kawg nkaus li. Kuv xav hais tias vog, es yog nrog txiv neej pw mob tag npaum no xwb ces ntshe kuv tsis xav yuav txiv li lauj. Ces hnub twg yog hais tias nws nrog yus pw tag ces nyob rau hnub ntawd ces yus yeej mus tsis tau qhov twg thiab yus yeej so ib hnub lawm xwb rau qhov sab sab kawg nkaus li na. Kuv tus txiv ntawd mas yog ib tug neeg uas khoom ncha ncha kawg nkaus li. Ces kuv thiaj li tau los hais rau kuv niam hais tias, Ob niam, ua cas kuv nrog vauv pw ua cas yuav mob tag npaum li thiab es nej txhua leej poj niam nrog txiv neej pw ces yeej mob li ntawd xwb los? Ces kuv niam lawv los yeej tsis paub li thiab hais tias kuv tus txiv ces nws rau npis rau hauv nws tus khoom na. Ces lawv yeej txawm cia li teb kuv hais tias me ntxhais, yog hais tias koj nrog vauv pw thawj thawj zaug xwb ces yeej mob mob na. Es koj pw thiab pw mus ces yuav tsis mob lawm los mas, es koj tsij ua siab ntev rov qab mus nrog vauv nyob. Yuav tsis yuav los vauv twb yuav koj, vauv twb muab nyiaj ntau ntau rau peb lawm lauj. Thiab koj cov nyiaj uas vauv los yuav koj ntawd ces peb twb muab siv siv me ntsis lawm thiab. Es yog koj tsis yuav no ces peb yuav tsis muaj nyiaj them rov qab rau vauv nawb, es kuv tus me ntxhais koj tsij ua lub siab ntev. Nws los nrog yus nyob ob peb hnub xwb ces nws rov qab lawm los mas. Thaum kuv niam thiab kuv txiv lawv hais li no rau kuv ces kuv kuj ua tsis tau li cas. Yus niam yus txiv lawv los kuj yog cov neeg txom nyem dhau lawm thiab los ces yus kuj rov qab ua ib siab mus yuav yus tus txiv na. Thaum ntawd ces thaum twg yog hais tias kuv yuav nrog kuv tus txiv pw ces kuv yeej tab pib nyuaj siab xav hais tias ua cas kuv yuav laj, ua cas kuv yuav ntshai ib tsam tsaus ntuj luaj li los lub ntuj pib tsaus ces kuv tab pib nyuaj siab hais tias yuav ua cas laj pw dhau hmo no na. Thaum no mas yus ntshai ntshai yus tus txiv kawg nkaus li lauj. Yus pw mas yus ua npau suav toog hais tias nws los tshawb yus xwb mas ua rau yus yeej pw tsis tsaug zog ua yog toog tsawv xwb nawb. Ho nyob li ntawm kuv tus txiv ntawd ces nws kuj yog ib tug yawg nrauj lawm thiab os. Nyob rau lub sij hawm ntawd, lub sij hawm thaum kuv tus txiv thiab nws tus niam loj nkawd kuj haj tseem sib yuav, ces nyob rau sab teb chaws Amelikas ntawd mas cov poj niam ib txhia mas kuv kuj tsis hais tag nrho hais tias yog tag nrho thiab, tab sis muaj ib txhia mas lawv yees loj loj kawg nkaus li na. Ces nws hais rau kuv tus txiv ntawd hais tias kom kuv tus txiv ntawd los rau npis rau hauv nws tus khoom, rau qhov hais tias nrog nws tus poj niam Hmoob Amelikas ntawd pw mas yeej tsis txaus yeem li thiab yeej tsis pov khawv li. Ces lub sij hawm ntawd thaum nkawd tseem sib yuav ces nkawd kuj los rau npis ua ke nyob rau sab tim Thaib, rau qhov hais tias thaum ntawd ces nkawd los kuj haj tseem sib hlub thiab nkawd los teb chaws Nplog ua ke, ces nkawd thiaj li tau los rau npis rau hauv kuv tus txiv ntawd li khoom na. Ces ua cas thaum rau li ntawd tag rov qab mus rau sab tim ub xwb ces kuv tus txiv kuj txawm cia li pib tham cov hluas nkauj nyob rau sab tim no lauj. Ces kuj ua rau nkawd tsis sib haum ces nkawd thiaj li tau sib nrauj lawm thiab no thiab os. Ces kuv tus txiv thiaj li tau los paub kuv. Ces thaum no ces kuv tus txiv los yuav kuv lauj, ces kuv yog ib tug me nyuam ntxhais xwb. Ces kuv tus txiv los nrog kuv pw, ces zoo yam li yus thev tsis tau tej yam uas loj loj li ntawd ces ua rau sab sab yus kawg nkaus li na. Ib yam luag tej tseem hais os, yus yog me nyuam ntxhais xwb, yuav cov thaub laus li ntawd ces nrog lawv pw mas mob mob puag nram qab ti nkaus pem kaum hauv siab mas ua rau yus sab sab kawg nkaus li na. Hnub twg yog hais tias nrog kuv tus txiv pw tag ces kuv yeej mus tsis tau dab tsi li lawm. Tsuas yog hais tias niaj hnub pw ntoog kuv tus mob ntawd, mob mob kuv lub qab plab mog kawg nkaus li na. Thaum no ces ua rau kuv ntshai ntshai kuv tus txiv heev los. Ces kuv tus txiv kuj los nrog kuv nyob tau li ntawm ob lub as thiv kiag thiab los. Ces kuv tus txiv kuj mam rov qab mus rau sab tim ub lawm. Kuv tus txiv ntawd thaum nws rov qab mus lawm mas nws yog ib tug neeg uas coj txawv txawv, nws thiab nws coj ib tug xeeb ceem kuv tsis nyiam li. Txhua txhua lub sij hawm nws hu los rau kuv ces nws yeej kom kuv liab qab los yog hais tias sib tham sib pom ces nws yeej kom yus hle khaub ncaws kom tag nrho nws thiaj li pom yus lub cev hauv lub xov tooj ces thiaj li zoo nws siab no na. Mas ua rau yus txaj txaj muag ces kuv yeej tsis kam li ces ua rau wb tsis sib haum li los ua rau wb muaj muaj teeb meem thiab wb sib sib cav sib ceg tas zog. Yeej vim yog txoj niag kev uas nws kom ua yus ua li ntawd tab sis yus ua tsis tau ces nws ntxub ntxub yus ces yus thiab nws mas tsuas yog hais tias sib cav tas hnub tas hmo xwb. Es nws hais kom kuv ua li ntawd ces zoo li kuv tsis kam ua rau nws ces nws mus lawm ces nws yeej tsis tshua xa nyiaj rau kuv li thiab os. Mus thaj tsam li ntawm ib ob lub as thiv es yus yuav tuag tshaib tiag tiag los ces nws lam xa me me los yoos yus xwb. Rau qhov nws xav hais tias nws rov qab los ces nws yeej rov qab los nrog yus pw. Es nws xa nyiaj li ntawd los rau yus yug yus es kom yus tsis txhob mus tom ntej thiab yus nyob tos nws xwb. Ces nws kuj xa nyiaj me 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 li no los rau kuv yuav noj thiab. Wb sib tham li ntawd los tau li ntawm tsib lub hlis kiag xwb ces nws hais tsis hais rau kuv hais tias nws yuav rov qab los thiab. Mas ua rau kuv ntshai ntshai kawg nkaus li los ces kuv yeej hais rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias, Ob, niam thiab txiv, kuv xav hais tias vauv yog ib tug neeg laus dhau lawm, kuv yeej tsis xav kom vauv rov qab los li. Es yog hais tias vauv rov qab los no ntshe kuv yuav tsis yuav vauv lawm. Thaum kuv hais li no rau kuv niam kuv txiv nkawd ces nkawd kuj hais rau kuv hais tias, Me ntxhais na, ntshe yuav tsis tau. Twb vim yog hais tias peb muab vauv cov nyiaj siv tag, yog koj yog tus tsis yuav vauv ces koj yuav laib ntxiv cov nyiaj rov qab tag nrho rau vauv na. Ces koj yuav tsum ua lub siab ntev rov qab mus tos vauv thiab koj yuav tsum yuav vauv. Nws los laus lawm, nws nrog yus pw los yeej tsis pw npaum cas, yeej ua tsis tau npaum cas li lawm. Es nws los nrog yus nyob los yav tsis nyob txog tsheej hlis tsheej xyoo, es los nyob ib ob nyuag as thiv xwb ces luag rav luag qab lawm. Es koj kav tsij ua lub siab ntev seb vauv tos puas tau koj mus nyob rau sab txawv teb chaws, es koj thiaj li hlub tau peb os. Peb txom txom nyem peb nyob tom qab mas peb tos ntsoov thiab ntsia ntsoov neb xwb. Twb cia siab rau neb lawm xwb, yog koj tseem tsis yuav vauv thiab ces peb yuav tsis muaj kev cia siab. Kuv niam thiab kuv txiv lawv los yeej hais li no rau kuv thiab lauj, ces kuv tsis pom qab ua li cas. Thaum no ces yus nyuam qhuav loj thiab xwb, yus xav hais tias o, yus niam yus txiv lawv yug tau yus los ib zaug thiab, es yus txawm yuav ua tsis tau ib yam dab tsi zoo rau lawv li thiab los cas, es txawm yuav mob npaum cas los ntshe yuav kav liam rov qab ua thiab, yuav rov qab ua kom tau ib tug ntxhais zoo rau lawv lauj no xwb ces kuv tus txiv rov qab los ti nkaus puag nram nroog Vees Cas lauj, ces kuv tus txiv thiaj li rov qab hu kiag rau kuv kom kuv mus tos. Ces kuv rov qab mus tos kuv tus txiv ces kuv ntshai kawg nkaus li. Ces kuv tus txiv los tsis tau txog ces kuv mus nrog kuv tus txiv lawv tus niam hlob so hauv lawv tus niam hlob lub tsev. Es yog kuv tus txiv los lawm ces lawv mam li thauj kuv mus tos kuv tus txiv tom tshav nyob hoom no na. Ces kuv thiab ib tug niam hlob nyob rau hauv lawv lub tsev hauv, wb kuj txawm nyob hnub ntawd ib hnub ces tus niam hlob ntawd thiaj li tau hais rau kuv hais tias, o, es ua li koj puas paub hais tias txiv ntxawm thiab niam ntxawm hlob nkawd, thaum nkawd tseem sib yuav mas nkawd los tim no, ces txiv ntxawm kuj tau mus rau ob lub qe npis rau hauv txiv ntxawm tus khoom lawm lauj, es ua li koj lam yuav txiv ntxawm xwb koj puas paub? Thaum hais li no rau kuv ces ua rau kuv poob siab nthav lauj, ces kuv kuj xav hais tias o, kuv tsis paub tej ko li na. Kuv nrog nws pw ces yeej mob mob kawg nkaus li, hnub twg yog hais tias nrog nws pw tag lawm ces kuv yeej mus tsis tau qhov twg li. Yeej nyob hauv tsev ntoog mob ib hnub xwb thiab mob mob kuv lub qab plab mog. Es lub sij hawm thaum nws rov qab mus lawm los kuv yeej tseem ntoog rawv kuv tus mob no nyob rau tej lub sij hawm li thiab. Es kuv tsis paub li koj los, yog hais tias koj hais li koj lawm ces nws rov qab los kuv mam ua zoo saib seb ho puas yog li koj hais. Thaum kuv teb li no tag ces nyob rau tag kis xwb ces kuv tus txiv kuj txawm los txog lawm. Ces nyob rau hmo ntawd kuv kuj mus tos tau kuv tus txiv, ces kuv tus txiv wb kuj txawm mus pw ua ke rau hauv lub tsev so. Ces yav tag los mas yus txaj txaj muag, yus yeej tsis kam kov tsis kam chwv yus tus txiv li os. Tab sis nyob rau hmo ntawd ces kuv kuj lam ua tiag ua thiab, kuv xav hais tias o, kuv saib kuv tus txiv seb puas zoo li qhov lawv hais no na. Ces kuv thiaj li tau muab kuv tus txiv maj mam kov los yog maj mam saib maj mam xuas los ces ua li cas kuj txawm muaj ob lub qe npis nyob rau kiag ntawm ob sab. Ces kuv thiaj li nug kuv tus txiv hais tias, Ob, koj txiv, es no yog dab tsi? Ces kuv tus txiv thiaj li tau hais rau kuv hais tias, Ko ces yog qe npis mos, qhov ntawm ko ces yog qhov chaw ua kom nej cov poj niam ua zoo nyob, es kuv thiaj li mus rau ua kom koj zoo nyob ntag. No ces kuv tshee los kuv xav hais tias, Vog, tos uas kuv mob tag npaum los ntshe twb vim yog rau ob lub npis no los no ces kuv ntshai. Kuv ntshai kuv tus txiv heev li lawm lauj, ces txij kiag ntawd los ces kuv tsis pub kuv tus txiv nrog kuv pw. Ces kuv tus txiv wb sib ceg los, kuv tus txiv hais rau kuv hais tias yog kuv tsis pub kuv tus txiv nrog kuv pw ces tej zaum kuv nyob tim no mas kuv tham tham Hmoob thiab kuv deev hluas lawm no na. Tab sis kuv yeej cog lus tau rau lub ntuj hais tias kuv yeej tsis tau ua li ntawd li, tab sis mas kuv tus txiv nrog kuv pw mob dhau lawm ces ua rau kuv nyiaj tsis tau ces kuv tsis kam kiag li xwb na. Ces thaum no ces kuv tus txiv thiaj li coj kiag kuv rov qab los txog pem kuv niam kuv txiv, ces kuv tus txiv thiaj li tau hais rau kuv hais tias, Thov kuv niam kuv txiv pab hais kuv thiab, vim rau qhov hais tias los tau npaum li ntawm hnub los kuv yeej tsis kam nrog kuv tus txiv pw li no na. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej hais kuv thiab, tab sis kuv hais rau kuv niam hais tias kuv tsis pw, vim rau qhov tias kuv nrog kuv tus txiv pw mas mob mob kawg nkaus li. Hnub twg yog hais tias nrog kuv tus txiv pw tag lawm ces kuv yeej mus tsis tau qhov twg li, yeej pw ntoog mob xwb. Ces kuv tsis kam nrog kuv tus txiv pw li lawm no na. Thiab kuv yeej tsis yuav li lawm ntag, kuv hle hlo hais tias kuv tsis yuav lawm lauj. Ces thaum lawv hu lawv cov kwv cov tij tuaj sib tham ces kuv thiaj li tau qhia kiag rau lawv hais tias, tau kuv ho tsis yuav kuv tus txiv los twb yog kuv tus txiv no nws rau npis rau hauv nws qhov khoom na, es nws nrog kuv pw tag ces mob mob kuv li, ces yog kuv nrog nws pw ntau tshaj qhov no mus ces kuv yeej kawg mob phab nyaj thiab kuv kawg tuag xwb. Ces kuv tsis yuav kuv tus txiv lawm lauj. Thaum lawv hais li no, thaum kuv qhia kiag li no rau cov kwv cov tij los yog cov neej cov tsa ces lawv thiaj li nug kuv tus txiv. Ces kuv tus txiv thiaj li tau teb rau kuv hais tias yog kawg, yeej tau rau lawm tiag. Tab sis qhov ntawd nws yog qhov chaw rau kom cov poj niam zoo nyob xwb, es cas kuv ua tau li ntawd thiab kuv ho hais li ntawd. Thaum hais li no ces ua rau cov kwv tij thiab cov neej tsa ces cov hauv ntos xwb. Ces kuv hais tias kuv kuj tsis yog ib tug neeg uas yug yug me nyuam dhau los lawm thiab, thiab kuv tsis yog cov poj nrauj poj ntsuam los yog cov neeg es ua ua laib ua lees tom tej, es yuav nrog tau cov txiv neej uas rau rau khoom rau ub rau no rau npij li ub li no li koj pw, ces ntshe kuv yuav tsis tos koj lawm lauj. Nyob rau lub sij hawm ntawd ces lawv kuj muab sib tham li ntawd lauj, ces kuv tsis kam yuav kuv tus txiv lawm. Ces kuv tus txiv chim chim rau kuv tas zog li. Ces kuv tus txiv wb kuj sib tham muaj chaw txawb chaw rau li ntawd. Ces kuv tus txiv kuj txawm rov qab nqis mus rau puag nram Vias. Ces kuv tus txiv thiaj li mus paub tau ib tug poj laib nyob rau puag nrad. Ces kuv tus txiv thiaj li mus yuav tus poj laib nrad lawm lauj. Tus poj laib nrad ces nws kuj yog ib tug neeg uas ua si thiab nrog coob coob leej txiv neej pw lawm. Ces nws kuj them tau kuv tus txiv thiab nws kuj yuav kuv tus txiv. Ces los tau tsis ntev xwb kuv tus txiv kuj rov qab mus rau sab tim Meskas lauj. Ces kuv tus txiv thiaj li hu los rau kuv hais tias, tos kuv tus txiv ho tsis yuav kuv los twb vim yog hais tias kuv tsis kam ua li kuv tus txiv hais thiab kuv yog ib tug neeg uas ntshaw ntshaw nyiaj xwb. Kuv tus txiv hu los cem cem kuv tas zog li, tab sis kuv yeej tsis xav li cas. Kuv xav hais tias kav liam, txawm hais tias kuv yuav nrog nws nyob los kuv ua tsis tau neej nrog nws. Yeej vim yog hais tias txoj kev sib hlub los yog hais tias txoj kev niam txiv ntawd kuv yeej nyiam nws tsis tag, rau qhov hais tias nws muab ua li ntawd ces nws loj dhau lawm ces ua rau yus ntshai ntshai nws tas zog li. Pib tsaus ntuj xwb ces yus twb pib ntshai, ntshai npaum nkaus ntshai dab xwb na. Ces kuv thiaj li tsis yuav kuv tus txiv, ces kuv tus txiv thiaj li mus yuav tus poj laib ntawd. Los tau tsis ntev tom qab xwb ces kuj tsis hnov kuv tus txiv moo li lawm. Tab sis mas tus niam hlob uas qhia rau kuv hais tias kuv tus txiv ntawd rau npij ntawd ces tus niam hlob ntawd thiaj li qhia rau kuv hais tias tus poj laib ntawd yuav tau kuv tus txiv ntawd. Ces tus poj laib ntawd yog ib tug neeg ua ua si no na, ces nrog coob coob leej txiv neej pw thiab. Ces kuj tau kis mob rau kuv tus txiv. Lub sij hawm thaum kuv tus txiv rov qab mus txog rau sab tim Meskas ces kuv tus txiv kuj tau mus ntoog mob. Niaj hnub nim no los kuj tseem niaj hnub mob tab sis mas yeej kho tsis tau zoo li. Ho tus poj laib ntawd ces nws lam yuav kuv tus txiv kaus nyiaj xwb, nws yeej niaj hnub tham Hmoob tham hluas nraug. Nws yeej paub hais tias nws yog ib tug neeg mob li ntawd lawm ces kuv tus txiv yeej tsis hlub tsis yuav thiab yeej tsis tos, ces nws yeej tab meeg tham hluas nraug. Ho kuv tus txiv los nws mob li ntawd lawm ces nws yeej tsis muaj ib lub ntsej muag hu rov qab los rau kuv thiab. Niaj hnub nim no mas nws tseem khuv khuv xim kuv kawg nkaus li. Yog paub hais tias yog yus tus poj laib ntawd es yuav ua rau nws lub neej poob thiab plam tag nrho li ntawd mas ntshe nws xub ua kuv no na. Txawm nws yuav ua kuv npaum li cas los yog nws tsis kam tshem nws ob lub npi ntawd tawm ces kuv yeej tsis yuav nws li thiab os. Tab sis mas ces kuv tus txiv lub neej tam sim no mas txom txom nyem kawg nkaus li haj tseem nyob khov kho siab. Es zaj me neej neeg koj muab tuaj rau kuv coj los tham ntawm no ces yuav muab tham coj los xaus li no xwb. Es txawm hais tias kuv yuav muab tham tau tsis txhij tsis txhua li qhov koj muab tuaj los thov koj ua ib tug me niam tsev ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Zaj me neej neeg ntawm no ces kuv yuav muab tham coj los xaus li no xwb es ua tsaug ntau ntau rau nej ib tsoom mloog.